na tubingore murango nye mathaa maku makinya ugakora murango we mwiki atia na we murakaranetie na muru wa nyukwe na ni wigitumi itikira kuthi kuboya mubera we murakaranetie na mwaro wa nyukwe na ni wigitumi itikira kuboya mubera ona korwa we siasa ni murengo ungi ni ndu ingituma ogwakia ukarumaga mundu uri ungi ni ndu ingituma witikira kubuthirwa kuthi guthukia indo cia mundu uri ungi ndimwire thirikari yombagwa niguo irugamirire haki cia andu othe te haki cia mundu umwe haki cia andu othe na haki iria nene muno ni ya muoyo wa mundu wothe ni indo ciake tondu utangikorwo ni indo iragutungata muoyo ucio tingibota gukorwo bo kwoguo undu uria munene ni muoyo wa mundu ni indo ciake no gukorwo riria kwambarwa Kenyatta kwatharikirwe wewe ciririe icu ni ndeto cia tongoria reke matwarane no gukorwo we ciririe itigukonie inareo riria mugunda wa Dabibi wena andu ngiri na ngiri uratharikirwe na ni andu matena binyore ciririe atia waga kurugamirira ma umenyage onawe no urikinyirirwa ni mathina ndirori atiriri tunyitanire tugi atiriri wabutia umwe witu wabutia kirema giki othe ate wabutia umwe witu wabutia kirema giothe nawe murwa meitu mwarwa meitu tiga gutweka mwendia wa ruriri utwekaga niwe uri seragua uthio gathukie kwa murwa nyuko kana kwa mwarwa nyukwe ndugatweke niwe uri kunyanagira mundu wa kirema kwoguo kumagio umuthe twitikanirie turirugamaga bamwe na wabutia umwe witu wabutia kirema kio giothe ni twanyitanira kwoguo ngikorwo uratumagwa ndagutheitha kuma umuthe tiga gwika atia gutiramakania wi mwena uriku wona twareterwa igoti ribana tare ya mukoroni ona worobo mbari cianyu iro bandu bariku thibitari ithukite na Linda Mama ikathengua na nera atethagia atumia magithi kwibingura kwe mundu mutigirire ona aria mararia tocueku ona kwao gutina Linda Mama mutongoria ngiagira agagira akaguna bururi wo na mbeanaga ngerekano ya Mwai wa Kibaki ria Mwai wa Kibaki ugire ciana cingire thukuru guti mwana utaningira thukuru kana wingirire agicokithwa bururi wothe no riria maundu mathuka mutongoria urabinyiriria andu toyo weku arabinyiriria nginya aria mekwao kana ureciria kwao ni guitonga theri andu no gukaya mareka atia tutiregete kuruta igoti turuga atiriri thirikari no nginya ikorwe na igoti niguo ithi na mbere no watho ruga kana principles cia igoti uthimire andu igoti ria mangibota kuriba no ndugathi kuruta irio cia mwana thanini ate ne igoti niguo aria mwikuri iguru mwikarage maisha ta making na queen ate muriage mbia citu ria ciana citu irakua ni ngaragu muriage mbia citu ria mwana agite cia kumutwara thukuru turuga atiriri buthira mbia wega tiga gutuongerera murigo ukibuthiraga mbeca citu withambage nacio ta mai twakwira atiriri tiga thabari nyingi itena njira akorwo rutagira Kenya wira kibarua gi Kenya gitena kugura thi na twakwira ona suandikite wira mere wira we Kenya utikuuma rathi ona ngendo cia guku bururi-ini nyibanyibia ate bandu ngithi na ngari no nginya muingire ndege nigu turibe goro ucokio twire gutena mbia cia kuriba arutani a JSS gutena mbia cia ndagitari na twaroria cai uria uranywa mwaka umwe no wigane kuriba ndagitari acu mathabu maku ni twarega Burunji wa mbeca cia muingi mutiarie Sakayo igue kana ne Farao kirekaniro kiandikitwe
Farao ni aregete na andu ma Israeli. Umuthe Kenya kwina Farao. Turera Farao atigana na andu a kirima na atigane na andu a Kenya. Tutikwenda kuthumburwa.